Greater Tipraland ni sanmungo srangsalo 17 Pekuarjala Jalmi Joynagar constituency amchaini Kainichi village ni chairman tei block adongrokno twiwi West Ratanpur village ni Saslang hati o kaisa malaimung panda khlaikha MDC Ganesh Debbarma. Panda o MDC Ganesh Debbarma no karwi bo manjakha State Secretary Khatung Debbarma, Biswajit Koloi tei Manav Debbarma akosong. 2023 Bidhan Sabha chongbari no wngkha Tiprasarokni bagwi paithak choba. O kok kothomano bwskango tonwi Greater Tipraland ni sanmungo srangsalo 17 Pekuarjala Jalmi Joynagar constituency amchaini Kainichi village ni chairman tei block adongrokno twiwi West Ratanpur village ni Saslang hati o kaisa malaimung panda khlaikha MDC Ganesh Debbarma. Panda o MDC Ganesh Debbarma no karwi bo manjakha State Secretary Khatung Debbarma, Biswajit Koloi, Manav Debbarma tei YTF ni adong Suraj Debbarma akosong. Puilano chini Kokborok media channel rokno ani bektigoto torof hoite norokno puilano ang kha kaham hamjakmung yapharo. Tamni bagwi hinkhe tini kisa tei kisa aino mood, tini tei kisa bwkha tongthokma hai khe ma tongmani. Tamni bagwi hinkhe norok jotono sibaio chwng je thanai ADC chongbari o, ADC chongbari o 17 nong Pekuarjala Jalmi Joynagar o ang je oroni khoroksa Tipra Mothani candidate wngwi bachanani thangtani ani sakatwi aswk khe problem phaikha, abo norok media rok teibo sai mankho. Phiyaba jotto kisu problem phai phano abono chwng chini bubagrani bisingtwi chwng abono hui success khlai tisai mankha. Tai ang tini o jagao onek vote kwbang bai ani ang bai baksa je batainai Prakash Debbarmano ang mechenwi mankha. O mechenwi paimani pore chwng protekta village o thangwi oro oro thangwi chwng field khaio, malaio, thigwi tongo. Phiyaba chwng o village o thangkhe o village ni leader rok phaiya, o village o thangkhe o leader rok phaiya, mane leader bai leader chini kunu somporko narwkya, plus chwng chairman rok jeta chwng tabuk monitoring committee ni khlai kaisa chairman chong tongmani, o chairman rok bo waisa phano malaiya kho. Oboni bagwi ang uansugwi kaisa kotor khlaiwi ani je 17 nong Pekuarjala o je 20 ta ADC village tongmani, oroni borokno ringwi phaidi chwng kaisa chalainai, panda khlainai, onek kisu chini kaisa sinilaimung khlaiwi chwng jotto tabuk Maharajni warriors wngwi chwng district, central YTF, TWF, block, obo hai committee khalaima bo o leader rokno chwng porichoi wnglai kho, sinilai baya kho. Oboni bagwi tini obo hai khe alada khlai kaisa chwng sinimung rwi mankha. Oboni bagwi ang tini belai khe kha tongthogo, karon chwng obo hai khe khatung khaja khlai oroni borok rok tini chwng oro, tini 23/2/2022 o je jaga hwnkhe obo Ratanpur ADC village plus obo je jaga khlai tongmung khe Duigoria, Duigoria kami o chwng obo hai khe program khlai manmani obo belai khe chwng successful. Tini nukha norok tini oro borok rok jotono khatung khaja khlaiwi bubagrani je bwskangni target, bwskangni jeta je chini last fight, o last fight no chwng kwplai khlainai bubagrano logi rwui bubagrani warriors wngwi samung khainani bagwi chwng jotto leader rok oroni chani constituency ni jotto leader tai unsuluya aswk kosto satung watwi manjagwi phaitini je unsuluya oi tabuk om hai suk din sokwi manjago bubagra hai khoroksa leader mwtaini soman hai leader no manmani pore oroni borok tai unsului swmai khainai, chwng tini swmai khailai bwskango abok laisinai chwng kaham khe samung khlaisinai aswkno tinini je program khlaimani. Takarjala ni simi Ashokni kokthum, Chini Khorang.